Cov phooj ywg, peb yam no tseem ceeb rau koj lub neej. Yam ib yom, hais txog pab kas xu qab phaj los mus rau pab kas xi vij yom. Cov no nws yog ib co uas pab rau koj thaum koj ntsib qhov npa nham uas kav thas has uas koj tsis tau phob hav mws na, los yog muab hais yooj yim tias nws zoo yam li lub tsho hlau uas nws tiv thaiv koj na thaum koj ntsib ib qho teeb meem uas yuav ua rau koj poob ib pob nyiaj loj loj uas npaj yus tsis tau teeb tuas na yom. Cov pab kas xi vij los mus rau pab kas xu qab phaj no yog ib co txo koj lub nra kom sib tshaj qub na yom. Qhov thib ob yom, hais txog kas vas pheem kas nkees lais nyab nyaus yom. Nco ntsoov tias koj thiab kuv peb sawv daws yom, peb yuav ua hauj lwm ua zog li no mus tsis tau tas ib txhis na yom. Yog ib hnub twg peb hnub nyoog ntau zuj zus mus rau 50 60 xyoo lawm peb lub zog yuav ntaug thiab peb yuav tsis muaj zog los ua hauj lwm lawm. Yog li ntawd kas vas pheem hais tias txog sij hawm ntawd es koj yuav muaj ib qho nyiaj los yuav noj yuav haus yuav noj yuav hnav ne. Qhov no nws yog ib qho tas pes thiab tseem ceeb uas kuv pom tau tias nws yuav tsim nyog uas peb yuav tsum tau muab tham rau hauv peb lub neej yom. Qhov thib peb yom, nco ntsoov tias yuav yam khoom uas cas pes xwb na. Koj txhob mus yuav yam khoom uas nws tsis cas pes thiab nws tsis xaab pab nyuaj dab tsi rau koj na yom. Nyuam tua yaj xws li tias kuv pom ib tug phooj ywg nws yuav tau tsheb uas yuav tau tej yam khoom uas zoo li nws, kuv ntshaw xwb na yom, tab sis kuv tsis muaj paub mais tias kuv yuav los ua dab tsi uas tsuas yog tias kuv ntshaw kuv xav yuav xwb na. Vim rau qhov tias thaum peb yuav ib yam khoom uas peb tsis muaj paub mais hais tias yuav yuav los ua dab tsi tiag tiag ces nws yuav yog ib qho xaab niv xim rau peb xwb yom, nws yuav tsis xaab nyiaj tsis ib qho pab nyuaj dab tsi rau peb na yom. Ces qhov no kuj yog ib qho uas peb yuav tau khuam nab vas nyob rau hauv peb lub neej thiab yom. Peb yam no kuv pom tau tias tseem ceeb rau hauv koj lub neej tiag tiag yom. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias yog cov phooj ywg nej muaj dab tsi zoo los nej comment rau no rau cov noob noob los yog cov phooj ywg sawv daws tau coj mus tsim kho lub neej kom zoo thiab yom.